шен лулахойца дика хила везаш ву. Лулахойца дика хилар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь дийца а дийцина, вай шен умматта шега чӀогӀа сутара дина, лулахошца дика хила аьлла. Оцу лулахошца дика хилар хьокъехь Дала вайга жоп доьхур долуш ду. Оцу лулахоша ша велча шена диканиг тоьшалла дайта деза цо. Шена диканиг тоьшалла дийриг къахьега деза цо шен дахарехь. ХӀунда оцу лулахоша нагахь санна и дӀакхелхинчу хенахь, оцу лулахоша цунна дикаллица тешалла дахь, АллахӀ Дала оцу стагана гечдийр долуш долу дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаг велча, цуьнан лулахь йолуш йолу йиъ керто цуьнан дика стаг ма вара хӀара, дика лулахо ма вара аьлла нагахь санна тоьшалла дахь, АллахӀ Дала олу боху-кх. АллахӀ Дала олу, шу тоьшалла, шайна хууш долчун аша дина хила долуш долу тоьшалла къобалди ша, шуна ца хууш хила долуш долу цуьнан къинош гечди ша олу. Цундела, бусалба вежарий,